Evet. Metin Selam abi. diyeyim. Melemen yapıyorsun. Kolinin içinde abi. Baharat karışımı var. Maşallah. Oy maşallah. Oy maşallah. Ne diyorsun, Kübra var. Oy maşallah. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Evet. Evet. Hep hizmet tam hizmet. Metin Selam abi. diyeyim. Melemen yapıyorsun. Evet. Çetin abiyi çalıştırıyoruz abi. Yanmaz herhalde o ya. Artık bunu yapar. Şey aldık. Kolinin içinde abi. Baharat karışımı var böyle kırmızı. Mehmet abi bitiriyorsun maşallah. Eline sağlık.
Bir tane poşet balığı. Ve denizlerimizi temizleyelim. Oo maşallah. Oy maşallah. Hadi bakalım abi. Oy maşallah. Ne diyorsun? Çupra var. Oy Levrek var. maşallah. Allah bereket versin. Allah bereket versin. Şöyle çekebilirsin abi. Çupramız. Abi. Merayı tanımaya çalışıyoruz. Neler var? Baştan sayalım Sinan Bey. Neler var? Abi sivri burun, çupra, levreğimiz, Maşallah. sivri burun karagöz, sivri burun. Abi. Bu akşam yine Sinan Bey bizi doyuracak inşallah. Eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Terlik kaldı abi. Maşallah, oy maşallah. Bir kefal, iki karagöz, Terlik. terlik. Oha.